Ffeindes i mas am y cynnig gofal plant trwy ffrind. O'n i mewn parti plentyn arall yn y cresh, a nath i just hapno mentiono, wyt ti wedi clywed am y cynnig yma sy'n dod mewn. O'n i heb glywed amdano fe, o'n i mor falch oedd hi wedi sôn. Oherwydd o'n i'n gwybod byddwn ni siŵr fod yn a hawl i gymryd y lan gan fod yn fabi yn dair, am bydd yn beder nawr yn mis Ebrill. Felly o'n i'n falch iawn amser glywes i, a unwaith nes i edrych mewn i'r peth. Nes i siarad i'r cres i Garffair i weld os oedd y cynnig, os oedd nhw ar y cynnig yma, a yn falch iawn i weid o'n nhw wedi cymryd y lan, a o'n i yn gallu cymryd y cynnig i fyny. Es i mlaen i wefan Gwasanaeth Gwybodaeth i Deuluoedd i weld os o'n i yn gallu cofrestru yn fab ar y cynnig. Nes i ffonio y cyngor hefyd, jyst i weld beth oedd yn digwydd o ran amseriad y peth, a faint o hyd oedd yn mynd i gymryd. Ffodus iawn, gymerodd e ddim yn hir iawn. Felly, o fewn wythnosau, o'n i mlaen ar y cynnig, a heb edrych nôl wedyn ni. Fel teulu, mae'r cynnig yma wedi galluogi i ni wneud siwr gymaint mwy gyda'r arian o'n i'n buddsoddi ar gyfer y ffïoedd cresh. Mae'r ffaith bod hyn o gannoedd wedi cael ei rhyddhau mwyn i ni gael ddefnyddio mewn ffyrdd eraill fel gweiliau neu just diwrnodau mas neu beth bynnag. So fel ni, fel teulu, mae'n beth gwerthfawr iawn.